Este video está generando un debate enorme. En un retén de Brasil, un motociclista llega tranquilo y de inmediato varios oficiales le apuntan con sus armas e incluso preparan sus rifles para intervenir. La tensión dura unos segundos hasta que el biker les dice que se calmen y les muestra una identificación de bombero. En ese momento, el ambiente cambia por completo y los oficiales bajan la guardia. Muchos dicen que fue un abuso de autoridad. Otros creen que con la cantidad de delitos cometidos en motocicleta en ese país, los policías no pueden darse el lujo de dudar. ¿Tú qué opinas? ¿Fue un protocolo necesario o una reacción completamente exagerada? Te leo aquí abajo.